Amasapen in ATM channel subscriber jouse Pakai Jesu Christa min kahin lem kit e. Kakipa nau thu kahin phong uvin, chule in ngalal jing u chu, tuni kin loupi tah Bible thudohna le donbutna ho chu tunia in ibol thei ding tah jeh in, aphat le amun amol a eipui lhung u Pa Pathen chu ithangvah uve. Tunin kei chang kahi poi, laimuna Evangelist Ngamboi, kei dinga jong ka u ahin, chuteng tah le lai kaloipa Evangelist Sangboi in, ama teni toh kahung toukhom thei hon in, tunia hi na ngalal jing u thudohna ho chu donbutna chomkim that that a in ngei diu hi ti kaseidoh nom ahi e. Ipi jongle, ima jouse ipat masang uvin, Bible chang khat gasimdoh ta ding kating na. Hiche kalunga kilangin, hoi kasa in. Second Timothy bung 4 chang 3 na hitin asei in. Hitobang phat ni hung lhung ding ahi. Mihon thuhilpha kicheh chu angai thei lou ding, akol u thah tuntun a, ama lung ngaichat chat dungjuia mihel akikhop khom ding u. Thusim mo, thusim mo hung lamvai diu ahi, ati ne. Hiche Bible chang hi ipi jeh a kasim ham kati ahile, tulai condition toh hin akitoh mama jing tan na. Mihem in eima ngainom, eima ngainom bang thu le kikhop khom tauvin. Thutah kiti hi Bible a straightforward message pen hi angai ding alhom tan ahi. Kasei dan chun hethem un katahsan nangnin jong na. Straightforward message kiti, ahilou le plain truth kiti Bible ahil pen hi mi tamtah angai ding akimu jou tapon ahi. Ahile tunia kasei nom chu, Bible hitin akisun e, Bible hitin asei e, ti pa bou hi tunia kaphondoh nom u ahi ti hi, chulai audience ho jouse henga kahin phondoh ahi e. Hichu ahin, adang imacha seida tang kating, phat kinom sot lou helin, tuni ikin thupi pen in lut ta hitiuvin na. Bible thudohna ho hung kibol jouse, comment lah dunga hung ho ahin, chutah le mun chom chom a personal message a hung lut ho ahin na. Hiche hung kila khomin, 20, 30 lang lhingin, adih 20 avalin ting kating. 20 avalin, ahinlah hiche hi achom thei lam pen dinga, 15 tobang vela kahin suhkhom ahin na. Hiche hi tunia kaloi teni ahin, kei kahin donbut thei dan dan a kahin donbut ding u ahin, kathem pen uvin, kaching pen uvin kati nau hilou ding ahi e. Ahinlah, lungdonna nei ho hi, Bible in hiti jong asei e ti pa hi, kamudoh louva, kahin sei ding ti kaseidoh nom ahin na. Hichun Pathen Lhagao Theng in nahoupi u henlang, Bible a thu kisei ho hi nahetchen thei u nadiuvin nalungkot u hon tahen ti hi Pakai mina kataonau ahi e. Tuhin, ani lut da hitiuvin na. Nangni jong nakigin ding katahsan hon e. Hichun, amasapen in question khatna pen hi ani ve ta hitiuve. Evangelist Lalboi Lungdim akiti in. Hiche lai muna address ho hi hoiya kona hung ipi ham ti jong kihe dih pon na. Jongle, question hung kipe ding a chu ibol diu ahin, amapa hin, gotmun hi leinoiya aume, ti pansan ding Bible chang hin mangcha in. Hichu amasa video a chu meidil hi leinoiya umlou dan kana sei in na. Hiche dinga chu ama hin chen sei ahin, kipah in, pastor khat hitin asei ti sanga Bible chang hin mangcha kakipah e. Hichun hiche Bible chang hin simin kating, kaloi teni ngai hon lang. Isaiah bung 5 chang 14 na a, noimi gam jengin jong, aduchan, alolhom tham helhul in, amo le mo kichoi sangin, khosung mipi ho geijin, akijot suh in, akitol lha tauve, ati hi. Ahile anina Bible chang chu, Proverb bung 27 chang 20 na a, noimi gam le damun hi, mithi achim thei lhon pon. Mihem mit teni jong hi, athil vet achim thei poi, ati. Hichu chu, leinoiya meidil ume ti pansatna dinga ahin mangcha ahin na. Kou Ngamin, hiche hi hin hilchet le chun phante. Kipa ume, Evangelist Lalboi Lungdim, Evangelist pu in Bible chang mangcha a hilchetna ahin bol ahi na. Kipa um lheh jengin ahinlah hiche Bible chang hung kimang hi isei bang uvin translation kiti hi word to word translation akibol thei poi. Pao, eiho hin pao jong hi ipi ham midang sangin jong inei lhom uvin. Ipao hin ihet thei dan chat uva hung kitranslate ahin. Hung kiledoh ji ahi jeh a chu. English translation tamtah aumin. Hiche English translation lah a jong, a main deuvin KJV, NIV, NLT kiti ho, ESV kiti ho, ivet na hile. Hiche laiya noimi gam iti uva eihon, eiho Thadou pao a itranslate u hi. Noimi gam chu leinoi gam, hiche hin meidil chu noi langa aume ti proof na a hin, ihin tahdoh u ahin ahinlah. Translation English a ho chu ivet na hi ahile, hiche hi Sheol ahilouleh hell, grave tin aledoh in na. Proverb bung 27 chang 20 na, noimi gam le damun jong hi death, destruction ahilouleh, death and destruction ti tabang ti ngen ahi na. Manthahna kisuhgam. Hiche chu ipi ham ti ahile, manthahna le suhgamna ahi jeng in na. Jerusalem mite jong chu manthahna a alha tauve tina ahi na. Abon uva manthahna a alha gam tauve, suhmangna manthahna chun ache tauve ti a kiseina ahi in. Hia chu hiche hin, leinoi a meidil aume ti proof na dingin hiche Bible chang hi, Thadou pao a vang chu man thei ahi in, ahinla pao dang ahung kipatna, pao ahung kiledoh na hoa chu isim teng ahile, hiche noimi gam ma meidil aume ti kiseina ahipoi ti chu mudoh thei in aume na. Ahi e, kipa ume, achomkim sel in, achong le akichihna ngam, na donbut dan chu. Ken jong, hiche toh belap ding chu Bible chang ga sim kating. Seibe ding kanei chom pon, Bible chang ga donbut sah jing kating na. Leinoi a meidil aume ti hin chu hin. Ahinla leinoi a meidil umpoi, Bible in meidil hi hoilai ham khat chu ahung kon ding ahi tin. Bible ga sim ta ding kating. Revelation, ahilou le Thuphon bung 20 chang 9 na chun. Chuin aman leivai khah tin a leilim in akon in mitheng ho ngah phu le khopi deium tah aum kimvel toh. Hichun, hoiya tia, vana konin mei ahung lhan, amol chu akavam gam tai, ati ni. Amen. Hia chu kavetna hile, leinoi a hi meidil um hilouvin sopite ho. Vana kon joh ahi ajou teng le meidil hung nalai joh ding ahi ti kaseidoh nom ahi e. Amen. Chu keima sei keiho sei hipon tin Bible mama na sei jing in a. Chi kalval chu adang, ipi ti sei dia. Isei be teuva, inil be teuva la Bible a umlou jong hi mei thei tan tin na. Bible vang chun vana kona meidil hung ding ahi ti e. Amen. Kipa ume. Kipa ume. Ahile, anina ni chi ti ve, sopi Manggui te hin thudoh hoitah khat ahin bol in. Hiche mi jouse lungthim a um ding katahsan in. Amasa video ani vetna a kona chu, chonset bol ding koima kicha taponte. Meidil chu akichai thei ding hile, ipi kichat ngai ding ham tina hita. Hitalou ding ham, atina. Evangelist Jangboi in, Ngamboi in, hiche hi hin vela hon le chun phante. Ale, kipa umin, hiche dohna hoitah ahin. Ken jong khatvei masang jep chun, nupi khat kihoupi in, amin vang seidang kate. Na, ama chu houbung lamkai ahin. Ale, ama chu question kabolna chun, Pathen hi ipi jeh a eiho ham kati in ahile. Aman direct a answer eibol chu, donbutna eipeh chu ipi ham itile, meidil ikichat jeh uva Pathen eiho u ahi, ati jang kei na. Hichu chu ama bouseh ahipoi. Mi jouse atamjon na, general concept ma inei u ahi jeh chun, koimo poi. Hijongle hiche chu lungngaito a inei uva ahile, Pathen nature hi, Pathen hi ngailut Pathen ahin, ti pa hi, Pathen hi migot Pathen ahi, ti joh a mudan inei u ahitan na. Hijeh a chu, ihet diu chu Pathen hi ngailut Pathen ahin, Pathen hi migot Pathen ahipoi. Eiho dinga, Pathen migotna hi ivetna ahile, Pathen, one, two, three. Pathen migotna hi ivetna ahile, Pathen in chonset le chonse hin pandoh pa le anungjui ho jouse suhmangna ding ahi bouvin. Ajeh chu Pathen ngailut Pathen chun meidil a kigou ho chu avetna khut abeh beh ding ahipoi. Ipi jeh ham itile, eiho jeng in jong mihem te in bon, isopi, icha inao, genthei thu le ivet jou lou. Gancha jeng jong. Gancha jeng in jong. Hijeh a chu Pathen ngailut Pathen hin, meidil a kipeh peh ho avetna, vangam a eiho nomtah khut ibeh diu chu hithei lou ahi na. Thil hithei lou ahin. Hijeh a chu Pathen in hiche meidil asem hi ipi jeh ham itile, angailutna photchetna joh ahin. Hoitah ihet thei ma hile, Pathen ngailutna kilahna joh ahin. Hiche chonsetna, thohgenthei ithoh a kum khotong a, anai asai tah a ikipeh diu chu hilouvin, Pathen in mei a chu kah avamsah a na, asuhmang jing a tonsotna tah a asuhmang ding chu Pathen plan ahin. Ahin hichea, chonset bol thei ham ti chu dohna, chonset bol thei. Chonset bol ding koima kicha taponte. Chonset bol ding koima kicha taponte, ati ahin. Ipi jeh ham itile, meidil chu kichai thei ding ahi. Kichai thei ding ahi jeh a chu. Atin, ahin ihet diu khat chu hiche lai hi, apoimo khat chu, Pathen hi, chua ihet diu khat chu, ipi ham itile, ana jo ding chu, meidil nathoh ding chu ahipoi, ana jo ding chu ipi ham itile, Pa Pathen, nangailu pa, nasempa toh, kumkhua na kikhen ding pa chu meidil na thoh sanga na jot ding ahi. Ahi, amen. Chu loupi le. Het diu ahi in. Bible a chun ana sim u tin Pathen hi michonse ho kigotna kipah ham ti chu ana ve u tin Ezekiel bung 33 chang 11 na chu lungset tah in hin sim doh o. Nina hin sim inge. Pakai Pathen hitin asei in, keima migilou thina chunga kipana kanei poi, ati. Agilou pa chu alampi gilou a kona hung kiheidoh ding chu bou kadei ahi in, hijeh chun alampi gilou a kona hung kihei in, hung kihei loi jin, ati nalai. Amen. Hia chu, i vet na hile Pathen chu, Jesu Christa chu ahuhhing ding le, amangsa holdoh ding le ahuhhing dinga hung peng ahi ti chu i suhmil lou diu. Amen. Ahi in, hiche va hin Manggui te in question hoitah ahin doh jeh in nachunga kipa thu kasei. Ahi e. Hia chu chea kona i mudoh chu Pathen hi kichatna a hou ding hilouvin, Pathen hi ngailutna a hou joh ding ahi ti chu kimudoh in. John bung 3 chang 16 na hi melchih jing hitiuvin na. Pathen vannoi ngailut hih in, achapa changkhat ahin sol in, koi hon atahsan chan chu mangthah le tonsot hinkho anei theina ding ati e. Hia chu Pathen hi ngailutna a hou ding ahi e. Ngam jong point khat point ni na je nom am? Chia hi Pathen character ahi na. Pathen hina pa hi i mu khel uvin, i Pathen hou chu hin asuhset ji ahi na. Adih e. Hia chu meidil kichat mana Pathen i hou uva ahile, i Pathen hou hi mohseh hi ding ahi jeh in, meidil kichat mana Pathen i hou lou ding u ahi na. Meidil hi Pathen in akoi nom jong ahipon, ahinla i ngailut behseh jeh uva akoi hi nalai ahi na, ti jong Evangelist pu a kon in jong i ja tauvin na. Hia chu Pathen, i nu le pa leiset a i mu nu le pa jeng in jong, i jong, jeng jong hi amol jeh a i nu thu pa thu ngai hi uva ahile, i hamset ding u ahin. Ahinla, nu le pan ei lungset uva, eiho a dinga thilpha ei bolpeh ding jeh uva chu i ngai thu, athu i ngai uva ahile, mi hampha hi ding u ahi na. Hiche hi Pathen jeng jong chu thilpha ei bolpeh jeh u, ei ngailut jeh uva, ngailu hilouva, a meidil jeh a chu Pathen i ngailut kha uva ahile, Pathen i hou kha uva ahile, hichu meidil a chu i lut teitei ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile tunin mi tamtah in tonsot a meidil a kihal ding, thi thei lou ding, alung jong thi lou ding i tiuvin ahivangin i bol thotho uvin a, i kicha deh pouvin a. Kicha deh lou hi. Ajeh chu ipi ham tile, hiche Pathen chun hiche jeh a chu ei go, hiche jeh a chu Pathen ngailu ding i kigot jeh uva chu i kichat lou hi, i bol teitei na. Ngailutna pa hile vang chu, hiche chu i gel phah lou ding. Pathen ei ngailu behseh e, tia Pathen thu i ngai ding u ahi na. Hiche chu ahi bou e. Ole, kipah lheh jing e. Abana pa hi thanom mama jing e. Abana pa hi James Misao, sopi James Misao kiti pa khat le, koi ham kahe pon, abana hi TDM G Kips kiti khat ahin na. Ama hi teni hin thudoh kibang ahin dong lhonin. Lazarus le mihaopa thusim chu thulem ahi ti hoilai Bible chang kimu ham, neihin hilchen uvin atin na. Chule Lazarus mihaopa thusim chu thulhem ding hi ham, thulhem ahi kha ahile, min akisei ngei poi, min akijang ngei poi, ati ahin. Ajeh chu Jesun thulhem asei hoi min ajao kha poi. Hiche vang min ajao hiche thulhem ahi thei poi. Thulhem hiche ipi jeh a min kipha thei ding ham, tin thudoh anei lhonin na. Very interesting. Donbutna neihin bol lhon masangin hiche kasei chet nom khat chu, Lazarus le mihaopa thusim ahilou le thulhem ti tang kating. Ani ngai khel hih in lang. Lazarus le mihaopa thulhem hi keima in video khat mong mong a hiche chungchang thu hi phat khat kahin man mong mong ding ahin na. Hijongle tunin vang agom som dingin, agom kom dingin, loi tina kon jong donbutna nei ve hiti ve hiche question dungjui hin. U Ngamin itobang ngaidan namu am hiche question hi? Hiche question hi kei gel dan in vang boina behseh in kagel poi na. Ajeh chu Bible theologian hita ta, scholar hita ta, ibonchan kei uva hiche hi itahsan soh kei em, parable ahi ti chu i simdoh soh kei ding u ahi na. Hoija hon ihil soh kei uvin chule, tulai in phone ichoi soh kei in, smartphone ichoi soh kei in, Google a type uvin lang, Parables of Jesus type leu chun, hung lengdoh chat 46 tabang na. Parable 46 tabang umna a chu, hiche jong hi jao ahi na. Ve soh kei lou chu, um soh kei ahin, hia chu, boina behseh ahipon ahinla, hiche hi iboinau hi ahile, Bible dungjui a jong hilou le, pha logical dungjui tah a jong seichetna tam, thei tamtah um in na, ajeh chu ipi ham tile, hiche hi thutan chu, hiche literal tah a ilah uva, parable ahipoi iti ding uva ahile, Pathen in tua hi gotmun a hi mi akoi pan ahitan, van gam a jong mi akoi ahitai na, Jesu Christa khang a chu. Tina ahitai na. Athi thi le mi chu gotmun a lut, van gam a lut ahitai. Achuti ahi ahile, Bible in mi jouse chu atohman Revelation langa isim uvin na. Atohman dungjuia kipaman le gotna kipe ding ahi na. Ahile, Hiche hin avetsah chu ipi ham literal tah a ilah ding uva ahile, koima hi atoh man dungjuia kipe talou hi na. Athi masa chun athoh sot. Ajeh chu ipi ham tile atonsot a kihal ding ahi jeh uva chu. Athi masa chun athoh tam ding, athi nukhah chun athoh lhom jep ding ahi jeng. Chonset ipi kibol jongle ithi masat ahile thoh tam ding ahi jeng. Neocha khat ibol jongle thoh tam ding ahi jeng. Lentah bol jongle na hing sot pen ahi ahile ichu athoh lhom ding ahi jeng. I price lhom jeng ahi na. Ken in leiset kipat tila mi khat atha na, ama ana thi ta chu. Ahivanga, hilal in, tu masang langa chu million 6 val mi na tha chu na. Ahivanga chu koi joh masa mi tile ken chu masa chu. Mi khat that pa sa million 6 that pa chu athoh lhom, athoh lhom jo na. Hia chu Pathen adih a thutan ahina pa chu ki reveal doh talou na. Kilang thei. Kitin tale judgment jong um nailou ahi. Judgment umlou a chu mi gotna kipe thei lou ahi ti pa chu ihet diu. Sei nalai na, sei. Bible chang khat chun judgment thutanna kiti hi Second Peter bung 2 chang 9 na. Chu ga veu te na. Thutanna kiti chu, thutanna a dinga michonse ho hi kikoi nalai hi na. Thutanna ahung um jou teng le bou gotna um ding ahi ti Bible in na. Hitin asei, ga sim inge kati. Pakai chun Pathen ngaisah ho chu lhepna a kon huhdoh ji ahin, chonphalou ho thupi kitan ni kahsea dinga talent matsah a koi ji jong ahi. Thupi kitan ni kah dinga koi hi na. Thupi ahung kitan teng ahile bou chun gotna tahtah chu chang ding ahi na. Athu kitan nailou a koima gotna kipe lou hi tulai jong mi chom mi dan dungjuia chon, thilbol se khat chu police hon amat uva ahile athu kitan a jail a kikoi a. Ahivanga gotna kipe nailou hi. Athu ahung kitan chai teng le ama chu khailih dinga lom hile khailihna um hi na. Hiche chu hi. Hinge, kipa um e. Hiche hi thulhem ahi dan, amasa chun ka video point gup kasei tan. Hiche ho chengse chu avel in, hethem nan ana ve kit hitiuvin. Ahinla tunia point khat kahap be kit nom chu, hiche hi thulhem ahi dan chu, Jesu Christa in mihaupa le Lazarus thusim ahin manchahna pen hi imadang ahipoi. Hiche mihaupa hi le Lazarus thusim hi Pharisees ho koma hiche thu ahin seina ahin. Israel ho Pathen thua haosa, namlhen ahinau, kouchom ahinau, namtheng ahinau, vetsahna thutah ho ahinau, mihao ahinau chu vetsahna ahin. Lazarus kiti in ahile, lhagao a vaicha ho vetsahna ahi kit in na. Ipi jeh a hiche Lazarus ti hi amin ahi min pha mi ti teng ahile, achom lam tah in sei inge kati. Pathen in athi lah a kona ana thodoh chu Lazarus ahin. Hiche Lazarus thusim chu athodoh jou jou a chu Pharisees ho hin, thina a kona Jesun athodoh tauva ahi ti ahet phat uva chu Lazarus hi letha peipei ding tia guhthim thim a ana chan chan jing u ahi. Hiche thusim chu mi jousen het soh kei ahi. Hia chu, hiche Lazarus mi minthang thina a kona thodoh pa thusim chu kithang jing ahi a chu, chua hiche thulhem a hi, thina a kona thodoh a vangam kaipa min chu Lazarus ahi min putsah ahi. Hia chu hiche hi tamtah seichet ding um be na hijongle agom thei lam pen a kasei nom chu, lhagao a vaicha ho le thutah a Israel nampi haosa ho vetsahna dinga Pathen in hiche thulhem hi ahin sei ahi ti kasei doh nom e. Apoimo khat chu amani doh dungjuia chu. Min hi parable sim jongle min chu man thei ahi na. Ajeh chu manmona ding imacha Bible in imacha apepoi. Adih e. Chu min chu ipi min hijongle aman thei ahi. Anop le Mary, Martha ho jong chu aman thei ahi na. Hijongle a common pen a, close ding pen a, aman aman nom chu Lazarus ahung hi kha e ti chu ahi. Hiche jeh a chu parables hilou ding tina ahipoi, parables ahi thotho e. Abul a sei pen chu melchih hitiuvin, hoilai mun a hol jongleu chun. Scholar ho thuseina, adih dia Martin Luther ho, tamtah jong asei soh kei parable hi dan jong. Chule, Jesu Christa thulhem, at least chronological order kigurna lah a jong hiche jao jing ahi ti jong hi het ding kadei na. Ahimhim in, hiche thu hi khatvei tiu la topic ngoma ini sei chin lai ding kasei doh nom ahi e. Abanchal ta hitiuvin, alina dinga hin, Sencha Kipgen le Peter Tuboi, hiche an dong khan in na. Athudoh hon hi, adang in sei lah chu jao soh kei tho hitan. Hijongle acheina pen teni ga ve hitiuvin na. Lhagao hi meijin a kah mang thei le ipi jeh a Pathen Jesu in sol ding ham atin. Meijin a kah mang thei jing hile Pathen in hitia chu nei suhmang jing talou ding ham. Leiset a chonset ichan ibol jongle meijin khatvei a ikah chai thei ding ahile, lungmong tah a chonset bol jing thei hilou ham. Na, atin. Chule achaina pen a, akhoh pen khat chu, Bible chun tonsot kiti hi chomcha ding ati ahile, ikinepnau vangam jong chu ni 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 thum bou hiding a kinem ihiuvin. Very good. Na. milim hou ho toh thakhat ihi diu ahi ati ahi. Chuchu Peter Tubon jong hichu tabang chu adoh ahi. Okay. Kipa me, donbutna keiman hin nei kating, achom thei pen in. Pathen plan of redemption, huhhingna tohgon hi hetthem ngai in. Huhhingna tohgon chu Pathen in achapa hin sol a, vannoi leiset a thi ding tahsa ho jouse hi, huhdoh ding pa chu, huhdoh a Pathen in hinkho thah restore abol ding na. Athah tundoh ding, hinkho thah pe ding, tonsot na hin kem lou, akichai thei lou ape ding pa chu ahi in. Alangkhat na mi chonse ho, huhhingna kisan lou ho jouse chu le chonset hin pandoh pa Satan le anungjui ho jouse chu Pathen in punishment ape a, gotna ape a, tonsot gei a asuhmang ding chu ahi, tonsot veve ahin na. Hia chu Satan kisuhmangna jong chu tonsot, kigotna, tonsotna um talou dia kisumang ahi in, mi hi ahing ho jong chu tonsotna hing jing jing ding ahi, hichu tonsot ahi. Kipa me. Chule chi belap chun, akah vam, akah vam ti ho hi aman ahadoh in na. Bible chu isim a ahile, meidil a mi chonse te kisuhmang na jouse akah vam ngen asei ahi. Chi nil tam lou ahi. Thengtah kasei in, adih le Satan jong chu kihal vam ding ahi ti Bible in. Ezekiel bung 28, chang 18, 19 sim in. Satan ngel ngel a min tah asei a, ama chu vutvai kisuh ding, vutvam kisuh ding. Simdoh. Ati ahi na. Ga simdoh mong mong hiti ve chi, Ezekiel bung 28 pen hi na. Hitin asei in. Ezekiel bung 28, chang 18, 19 na hitin asei e. In simin kate. Na themmona atam behseh phat. Ihet diu chu Ezekiel bung 28 na, chia, Tyre lengpa chungchang kisei, Satan hi ti mi jousen scholar jousen het soh kei na. Vetsahna. Hia chu ama houna chu hitin asei. Na themmona atam behseh phat in, adih a na kivei vang chun, na mun theng jouse chu na suboh soh tai. Hijeh chun keiman, na lailunga konin meikong ka kondoh sah jingin, mei chun na kah vam ahi. Chuti chun, leiset chunga vutvam ka sosah tan, na mupha jouse mitmu a vutvam nahi, ati. Vutvam chu iti hung hin thei nalai ding ham na. Ithei lou e. Vutvam kisuh nahi ti Satan jong. Hichu ahile, hichu question chu answer jing hilou ham kati na. Achaina Lucifer jong vutvam asuh ding pa chu sei na. Ajeh chu meidil chu mihem a dia kisem hipon. Satan le Lucifer a dia, Satan le avantil te ho dia kisem ahin. Hiche chu migilou hon ahin jui ding thu ahin na. Hichu vutvam kisuh ding ahi ti. Chule Bible mun tamtah kasim be thei nalai na. Kah vam a kah vam ding ati soh kei ahi e. Akicheh ding katahsan e. Ole, kipa me. Aban chal kit tai ti uvin na. Chulai hin, kipa um tah khat chu Pakai lhachan atong evangelist tamtah in comment le thudoh ahin bol in na. Ahoi mama jing e. Ajeh chu hiche ho jal a hi igamsung uva Pathen thongchal ding kinep um in na. Paul Neo Kipgen ati in. Evangelist Paul Neo Kipgen. Mihem lhagao hi thi thei ding ham? My big question, ati. Ahile, meidil chu tonsot a ding hilou le ipi kichat lom lom ngai ding ham? Ti part 2 na hin na. Chi part 2 na pen chu abul langa ikhop tah uva in donbut tah diu katahsan in. Hiche pen pa khu hin donbut diu a, mihem lhagao thi thei ding ham? Tia question ni. Bible mama ga donbut sah le, Matthew bung 10 chang 28 chu na. Isim a hi ahile hitin asei in. Chule na tahsau that a lhagao that theilou ho chu kicha hih un. Lhagao le tahsa akop ma damun a sumang thei ama bou chu kicha uvin ati na. Amen. Kicheh chet in tahsa le lhagao that thei damun chu kicha uvin ati na. Hichu hi jeng in. Lhagao chu athi thei e, tina ahi. Chutoh kijom chun Bible chang in sim leng na. Lhagao athi thei dan dan chu, lhagao athi thei lou ahile, Pathen tilou a ahing dang, ahing thei dang khat um tina ahin. Tonsot a ahing thei dang khat um tina ahin na. Ahinla tonsot a hing a thi thei lou ding hi Bible in mi khat bou seh asei in na. Hichu ga ve u hite, First Timothy bung 6 chang 16 na, ama chang seh bou chu thi thei louna nei ahin. Neilut thei lou, neilut thei hu hilou, vah a cheng ahi. Ama chu koima mu kha lou, chule mu jong mu thei lou ahi. Ama jinga chun choi a le tonsot thilbol thei thahat aum jing e ati. Hichu koi kiseina ham tile Pathen aseina ahi na. Pathen bou hi thi thei louna nei ahin. Eiho mihem lhagao chu athi thei lou ahile Pathen tabang tina ahin na. Hia chu, hinge, direct answer chu, yes, mihem lhagao thi thei. Oh, chu isei doh nom e. Hinge kipa me. Ahile, chulai, Agupna ni chal hitiuvin, Thangkuki kitin. Ama hi het diu khat chu ATM channel a dinga full support bol mi khat ahin na. Hia chu kipa mama jinge, hitabang thudoh ahin nei hi. Thangkuki, hoiya um nahi jong kahe dih poi, hijongle chulai mana min le nathudoh ho hi donbutna hin bol uving kating. Hin simdoh inge kate. Kum 7 thua sa khang um ding. Chuche kah sunga chu, vanlaijol a lallukhuh chi nga kihom ding tia kihilna thu hi, ipi ti hoiya kona hung kipatdoh ham ati. Kin keima man ga don uving kating chu na. Kum 7 thua sa kiti hi Bible in asei kha poi. Anina lallukhuh chi nga kiti jong Bible in asei poi na. Chujongle, hoiya hung kipan ham tia ahile Bible a hung kipan ahipoi. Hiche hi Christian lah a heresy a kona hung kipan ahi ti kaseidoh nom ahi. Adih din, a background themkhat gasei leng, 7 years tribulation kiti, kum 7 thua sa kiti hi 1555 khanglang peh a kona Francisco Ribera ti Jesuit minthang tah ama kona hung kipan ahi na. Hiche sautah sei ding umin, hijongle Bible a kona um poi, hiche doctrine ahipoi ti kaseidoh nom ahi. Asagina ni chal hitiuve. M Go, sopi M Go hiche ahin dong e. Aban tah le, ama question mama jong hi, Chin Ngainu Kuki in jong ahin dong in na. Kibang ahi ama teni question hitin asei in. Meidil a tonsot a umlou ding ahile, leiset chunga hi deidei chonset thei tah chu la. In donbut tah diu katahsan chong hi na. Min tonsot meidil a um ding kichat jeh a Pathen abel ham kati le, ati chu. Meidil a thina kiti chu, alhagao Pathen koma umlou a, meidil a atonsot a um ding jeh a chu thina kiti ahi. Literally a thi ding kitina ahipoi ati e. Hichu ipi ti sei thei diu. Okay. Lhagao Pathen koma umlou a, meidil a atonsot a um ding jeh a. Um jeh a chu thina ati e ti. Chulai a dohna hi, alhagao vang chu meidil a um ding, atahsa Pathen koma um ding kitina ham. Ahijongle ahoi thotho in na. Question chu hoi tah ahin. Chulai a dohna hi achunga jong chun i donbut tauvin na. Meidil a alhagao akihal ding jeh a chu athi kiti ahi atin. Hichu meidil a atonsot a kihal ding ahi deh poi na. Achunga isim u chun meidil a chun damun, meidil a chun atahsa le alhagao athi e kiti. Hina Matthew bung 10, chang 28 na jong chu isim na. Isim ta hoi tai na. Akah lih ding ahi, ti chu kicha uvin ati na. Hia chu, hiche hi mei damun a chu itahsa u akihal lou ding man a chu thi thei lou ding ahi deh poi na. Tahsa jong lhagao jong akihal lai le ani a thi thei lou. Ajeh chu, mihem hi achonpha in la achonse hijongle thokitna hi um ahin na. Hichu thokitna hung hi teng le thu kitanpi diu a chu, alhagao toh tahsa toh damun a lut ding, lhagao toh tahsa toh van ngam a kium ding ahi ti pa chu sumil lou diu na. Kipa me. Hiche, tua hiche question ni hiche Bible chang a kona hung kilo thei mina question hin na. Revelation bung 21 chang 9 na ahin tin asei in. Chonset bol ho, joupan ho, mi kichase ho, tahsan neilou ho, thet bol ho, tolthat ho, jonpan ho, doichoi ho. Hitiho jouse chu mei le kat lenglunga chu achan ding dol u chang ding ahiuvin, hichu thi nina ahi ati. Hiche thi kiti pen hi, ipi ham, amei mei a thina seina hilouvin. Tahsa tah a thina seina ahi ti kaseidoh nom e. Aum talou ding. Hi, aum talou ding, amang thah ding, kisumang ni tina ahin. Hichea meidil a thina kiti pen hi literal death kiseina joh ahi ti isei tah ba nom e. Literally a thi ding kitina hilouvin. Literally a thi teitei ding tina joh ahi. Bible a hi athi kiti hi a imu toh tekah soh kei na. Ajeh chu hung thokit ding. Aban le, hiche abana khatvei hung thokitna thina chu thina tahtah ahitai. Ti pa chu. Hiche chu Chin Ngeinu Kuki in jong ahin jot question chu ahin na. Okay. Ama dih dih hin. Okay. Ahi e, akibang cha ahitan na. Kipa me hiche chu ihet them ding. Kinem uve. Ahile, aban achal ta tiuvin, ajaina lamin mano thim ko tauvin. Ngul Kuki le Neihoi Haokip amate sopite deitah te hin chen dong kit in. Bible jung khat a chu amei la mitmo alung la thimmo atin. Nei in hilchen thei diu ham ati e. Hiche chu, hiche question hi, hiche thudoh mama chu chulai sopi Letsat Chongloi in ahin dong in na. Alung la thimmo, amei la mitmo ho ti ho itin hilchet ding tam. Matthew bung 25 chang 46 ti ho Bible chang tamtah ahin gollhan na. Hiche ho jouse hi alung la thimmo, amei la mitmo tia seina ngan ahin. Aban tah Revelation 14 na ahin sei pen hile vantil thun thu na pen koi in na. Hichu adang lam dih poi. Hia chu chuteni hin sei khom diu te chu question teni hi. Anung la mitmo, amei la thimo ti pa hi, Evangelist Jangboi hin sei le chun phante. Ale kipa min, hiche va hin. Alung la thimo, amei la mitmo, tia hi, igel uva le, eiho hin, meidil sunga chu, ikipeh jing diu. Hiche la chu, mei chu kong kong jing diu, anai, asai, kadang chei ti diu. Chuteng tah hiche lai sunga chu lung um ding, lung ho chu, bilkol ho pa hung toi ding, nahom ho hung toi doh ding na. Hitia illustration ibol jiuvin. Hia chu lung chun ineh diu, ti ho hin, sermon bol tamtah in jong kaja in na. Hitabang chu concept inei uvin. Ahinlah hiche lai muna asei nom pen chu, ipi ham iti le, hiche ho hin, a context khat hi kibang ahi. Hiche la hin, Gehenna kiti in na. Hiche Gehenna hi ipi a kona hung kiladoh ham iti le Gehinnom a kona hung kiladoh ahin Hebrew word chu a kona na. Hiche chu, Jerusalem khopam a hin, southwest lang a hin, mun tulai a, tulai eihon dustbin a ipi ham garbage kihalna mun, kisuhthengna mun na. Mun chu kihalna. Mun chu kihalna mun khat tabang hi amaho hin thil nen ho le ganthi ho ana halna jiu mun khat aumin. Ale hiche lai mun chu, phatseh a hi kong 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 jing ahi na. Ajeh chu mun chu ho kihal a, khopi sunga nen ho thil ho chu akihal jeh a chu kong kong jing ahi in. Hijeh a chu, hiche lai a mun chu, thil kihalna mun chu, akon kon jing jeh a chu, amei chu thi thei lou na. Ol ol a kong kong jing ahi in. Chua chu ganthi khat peilutna, ahilou le thil nen khat ipeilutna hile, mei chun akah ding, akah moh moh chu, chua than um ho chun aneh chai tho tho ding. Tina ahi na. Jesu Christan thu asei teng le hin, ipi ham thil contextualize, thil hi, amaho context hi avetna asei ji ahi na. Hia chu chombeh a thil aladoh a asei ahipoi, amaho la thil lhung ho a kona example ahin bol ji ahin. Hijeh a chu hichea, ahin ladoh chu meidil toh ahin tekahna chu ipi ham iti le, meidil a kigo ho chun, akigo tapou chun, ipi ham, manthahna. Manthahna kiti hi apel thei lou ding tina ahi na. Adih e. Manthahna kiti hi apel thei lou ding tina ahi. Bei kei ding, thimang kei ding. John bung 3 chang 16 na chu, "Whosoever believeth in him should not perish," ati chu na, "but have everlasting life." Only two options. Tia chu, Jesu Christa tahsan ho chun mangthah louva ati na. Achutia hile opposite a chu ile bula hile, atahsan lou ho chu mangthah ding kei ding tina ahi. Hia chu hiche lai mun hi asei nomna pen chu, la kigo lut tapou chu mangthah teitei ding tina kiseina ahi. Nge. Ale aban chal hiti uvin na. Akona dinga hin. Ajeh chu question ni kisei kop ahitan kibah jeh in na. Ajeh, hichea chu khat hung kichom kan ding ahitan. Jong akona pa hiche ga ve hiti uvin. Himlal sopi, Himlal, hitin asei in. Bible in kisuhgamna masa kilheplhahna hung lhung masa ding ati chu kageldoh tai ti. Satan thusei hi thudih ahin thutah vang ahipoi. Atin, kathuseina video jeh a chun, tunia thusei pa vang hi thutah sei, thudih sei hin atah vang hilou ahi, ati. Aman ahin seinomna pen chu ipi ham itile, Revelation a akini nei, amel put kelngoi tobang, asunga dragon tobang thusei kiti hi, kiti ho chu ahung kipan tan. Chule aman ama gel dan hiche koi ham ti ahet nom dan ahin na. Atin. Hijeh chun koi tobang Bible phatah sim ho, ikilheplhah dou diu le, YouTube le WhatsApp a Pathen thu hol hon ihet them thei diuvin, hiche kelngoi le, kelngoi tobang akini nei pa hi dragon hi koi ham ti, nin hilchen uvin tina ahin tin na. Hiche ni ve hiti uvin. Meidil chungchang thu hi jongle, meidil chungchang thu a pat a thuhil lhem dan a gel kha a chu, kelngoi tobang akini nei Thuphon lekhabu a kisei pen khu thuhil lhem ho toh ahin tekah in na. Hichun hiche hi, hiche chomcha ga hilchen kating. Kelngoi tobang akini nei dragon toh sahem kisei pen hi, hoiya hung kiladoh ham itile, Revelation 13 na pat hung kiladoh ahin na. Hiche Revelation 13 khu isim teng ahile sahem ni kisei in, amasapen a chu lutnu tobang, keipi bahkai tobang, sahem alu sagi aki som nei asei in. Sahem anina pa khu, leiset a kona hung doh, kelngoi tobang akini nei ti ahi. Hijeh chun hiche khu ivet teng ahile, sahem masapen khu ihet them diuvin, sahem masapa twi a kona hung doh, lutnu tobang, keipi bahkai tobang, alu sagi nei aki som nei pen khu, Bible in, Daniel Revelation a pat a Antichrist Church ahin sei jing. Roman Catholic Church in political thaneina ahin neina pa seina ahin. Asahem nina pa leiset a kona hung doh, kelngoi tobang akini sahem pen khu ahi ahile. Antichrist Church toh hung kitho ding, vannoi leiset a Protestant country len pen America seina joh ahi ti kaseidoh nom ahi e. Hichu chomlam peh a kaseidoh nom ahi in, a detail ihet nom uva ahile, amasa jong hiche hi kana sei tan na. Bible prophecy a USA chungchang thudol kaseina chu ana type leu chun namu ding ahi e. Chua chun kasei chensah in ngai ding Pakai min katem nom e. Okay. Abana hin Derson Khongsai, sopi Derson Khongsai in hitin ahin seiyin, meidil hetchen lou jeh a phengthah lou jouse jong um ponte. Meidil chu anasa behseh e ti jeh a Pathen lungsun ding jong chu koi um ding katahsan pon. Tonsot tonsot a gentheina thoh ding ahi kiti bon. Tonsot tonsot a gentheina thoh ding ahi kiti a bon. Mihem chonphat kibol thei lou lai a. Ahile, tua thu kisei meidil kihil dan vang hi, khuti lom lom a kichat ding tina hilou dan ahi, atina ahi. Nin hilchen diu ham. Ngamin chi hin vele chun phante. Donbut na jong chi ni nei tho ta na. Jong le chomcha chu hin donbut kit le chun phante. Sei sao ta na. Chi hi, kei jong iti kisei dam kan, langkhat a ga gel ding adih mong mong hin na. Adih hi. Meidil hi isei uva hi la tonsot a kihal, ithi tia pan kihal pan ding hita. Hichu la lung la thi mo, mei la thi mo. Kitho em tunin tekahna even pastor hon Pathen thu asei teng uva le mei am neo khat ikhut mo itoh kha ang na kisa. Hichu tonsot a ithoh ding piu kiti jin ahinla, hichi jong chu ikicha deh pouvin na. Hichi jong chu kicha deh lou hela, akhoh deh dam ta leiset a chomcha ihin sunga inopsahna ding hi pou le ta, kibol thotho ahi ahile. Atahbeh hin na. Kihal vampai jeng ding hile chu ibola ba kikicha ta ding ham na. Tonsot na kihal ding bon kikichat lou le. Chila question kibol chu. Tonsot kihal ding bon kikichat lou ahile chu na. Dih tah ahi na. Atahbeh hi kichatna vang chu hung lhom ding ahi. Ahinla, hichu Pathen purpose chun, Pathen cha ihetthem ding chu Pathen in eiho hi halvam dinga eisem u ham, ahilouleh tonsot na hing dinga eisem u ham ti ihetthem u ngai in. Halvam dinga eisem u hipon, atonsot na hing dinga eisem u ahi jeh a chu. Tonsot na hing ding pa chu ikilhen ding u ahi na. Hijeh chun hiche lang halvamna lang pa chu achom le asot jeh a chu Pathen ikichat ding u le ingailut chom ding u ahi. Nai sai lou. Hichu Pathen in ama ihou theina ding u, ama ikichatna ding u, ama lam inaina ding uva meidil chu eikoipeh u ahipoi na. Hijeh chun ngailutna pa joh hi ikhohsah ding u ahin. Hiche laiya hiche meidil jeh a vang chu, iboi laiseuva, meidil a jeh a iboi laiseuva. Kichat jeh a iboi laiseuva. Kichat jeh a iboi laiseuva. Ikichat sasa uva chu ibol teitei ding u. Kicha hih jongleu hen ibol teitei ding u na. Ihi ti chu hin. Chonset kihal mang ding jeh chu ipi ham itile, akihal mang louva, chonse khat bang chu Pathen in angailutna, ahing hoi ahile na. Pathen in van thah le lei thah ahin sem a khu virus hung hi ding ahin na. Hijeh chun chonset hung kondoh chu. Hijeh chun hiche chonset chu virus ahi kit louna dinga chu aboncha keiya chu suhmang teitei ngai ahi. Ahi e. Na. Kipa me chu avel vel in idonbut tho tauvin na. Chunglang a na kidonbut ta na. Chu tuchung question kidong lah a chu hoi kasa pen in, abana pen hin na. Manggui te nahin doh pen hi phuh kasa in. Chule gil kasa in na. Ahi ding don mong hin chu thudoh ahi veleu hen. Pathen in angailutna khonte eingailut uva, achapa changkhat eipeh u ahi ati chu. Chule eiho jousen tonsot meidil ipel theina diuva, lung ihei manna diuva, tulai houbung khang ngailutna khang phat sot tah eipeh u ahi. Mihemte Pathen in phat eipeh sung uva, anop aninga chon teitei a, Pathen a hinna neilou, athuja tahsan umlou ho vang chu, athutip lhin ni le, amaho jouse chunga angailutna alah mang ding ahitai ti chu. Pathen in eiho jouse ngaina ding phat, ngailutna ding phat, houbung khang phat sot tah eipe tauve ti hi ama seidan a chu. Ahinla hichea Pathen thu jop nomlou a, Pathen thu kal teitei ho jouse chu, Pathen thutepna alhin khu teng le Pathen angailutna alah mang ding ahitai ti ahi. Chule abana seibe chu ipi ham itile, Pathen angailutna alah mang ding, Pathen amaho chu umpi talou ding u. Pathen umlouna a chu ngailutna jong umlou ahitai. Hijeh chun angailut jal a chomcha khat ahal ding ahipoi. Angailutna donse lou chu achan ding doh chu gotsa ahi. Hichu amei jong thi theilou, alung jong thi theilou ahi, ati. Na, koi thudoh chu hoi kasa in. Ahoi e na, hichea thu hung kidong hi, ngaitona thuhtah le ahilouleh, theology thuhtah hung kidong ahi na. Ahoi lheh jeng e. Pathen in angailutna chu michonse ho chunga alahdoh teng le ngailutna umlou ding ahitan. Hijeh chun angailutna aum jing laiya chonset a meidil chomcha hal ding ahipoi. Ahinla, ngailutna nei talou a chu, amaho jouse achan ding dol chu, tonsot a chan chu chang diu ahitan na. Chua chu ngailut le ngailut thu aumpoi tina ahi. Ngailut le ngailut lou thu aumpoi tina ahi. Ahinla kin cha kasei nom pen chu, Pathen ngailutna hi eiti a dai ngailou ahi ti kasei nom ahi. Lungsetna kot kikha kalval michonse ho hin Pathen lungdih hatna pel hela meidil lutna chan anei thei tah vang uva hi Pathen thutanna chu lhung meimei thu ahin, ahinla Pathen ngailutna hi manglou ahi ti kaseidoh nom ahi. Pathen in eingailut behseh uva chu ihinna teitei diuva tonsot hinna eipeh u ahin. Tonsot hinna eipeh nau chu nang le kei in ikisan lou uva ahile, ichung uva chu Pathen ngailutna mang dih talou uva, ikisan lou jeh a chu gotna pa chu ichan thu ahin na. Angailutna mang dih lou ahi. Pathen ngailutna chu michonse ho chunga chu akilah doh a amanthai tah ahile, Bible in Pathen ngailutna ti pen hi bulhing lou tina ahi. Hia chu michonse pen jong athi chan geiya, alamvei, amanthah chan geiya, Pathen hi ngailut ahi ti aphondoh thei ngai ahi. Ahi dih dan dan chu, Corinth lekhabu a solchah Paul sei banga chu, Pathen in thu atan nikhoa, michonse ho meidil a ajut masang tengle, ajut kon tengle, khup jouse dilsua lei jousen aphon e ti. Hichu ipi vetsah nam ti tengle, Pakai na thutan hi dih in, na keiho a thi ding lou mong kahiuve, atiuva. Pathen hi ngailutna nei Pathen ahi mong mong hepuma amaho hin thina chu akisan diu ahin. Hichu ivetna ahile Pathen ngailutna chu manglou ahi ti kaseidoh nom ahi. Amen na. Chuteng jongle, hiche meidil chu hoilai a um ding ham na. Meidil chu mu ho, leinoi a kihal ta, hoilai kihal ding jongle, van gam a i um teng uva ahile, asohcha ho chun, meidil chu um nalai ahile, i sopi, i u i nao chu kihal ding ahin na. Ngailut Pathen chun na sopi na u na nao mei a ahal ding, nang hilanga nomtah a na umsah ding chu Pathen nom lou ding na. Kikipah thei lou ding, i sopi ngailut khat kihal hal jing ding, kavet jiji ding na. Ahilou le, akipeh, kakimu ta hih jongle, i lungthim a i sopi nao kipeh peh jing ding, kimu, i lungthim a um jing ding ahi na. Hichu atonsot na kihal ding ahi jing a, kipeh jing ding ahi ahile, van gam chu nom talou ding ahi na. Chutobang hung kondohna hi ipi jeh ham tile, ajou a thulhem, Lazarus le mihaopa thulhem. Atahtah tobanga ilah nau lungput hoa kona hung kondoh ahin na. Hichu ahilou lam tah khat chu hiti kasei, iphondoh nom u ahi. C.H. Robin Chongloi hitin ahin dongin. Ama hin adoh nom thupi pen chu imadang ahipoi, atonsot kiti chungchang hi ahi. Tonsot geiya sun jan a thohgim nasatah a athoh ding u ahi atin na. Abana adoh nom thupi pen chu ipi ham ti tengle, agilou ho gotmun ding asat asa hi chu leinoi lama um ahi atin ama jong hin. Ahinla Pakai thupi tan nikho le hinna lekhabu a min jaolou cheng chu meidil a tonsot a kal le hagil a thoh diu ahin. Ponsi thingbong, kihalbong, chomkah lou a kavam ding ahipoi. Tonsot kiti joh ahibou e ti hi. Hiche tonsot kiti chungchang pa hi, ama nei hin hilchem in tina ahin. Okay. Evangelist Jangmo in tonsot meidil a kisei pen hi ipi jeh ham ti hi hin hilchen le chun phan. Okay, chomcha na donbut u te. Bible in forever iti teng ahile, Hebrew te hon amahon, kumkho tong eilam na, kumkho tong, eipa chu kumkho tong tile, pao mandan jong eihon inei uvin. Tekah a mi khat chun thil khat, profession khat chu abol ahile, hiche nu jong khun kumkho tong a chu kho bol tau kiti ahin na. Ahivang amanu chu akumkho tong a bol ta abai pot, asot dan pa chu kiseina expression ahin. Hia chu Bible ivet na hile, Jonah bung 2 chang 6 na jong chu forever atin na. Chu kumkho tong atin. Chu kumkho tong chu ni thum bou ahin. Ngapi oi sunga ni thum le jan thum um chu kumkho tong ati ahin na. Ale Deuteronomy bung 23 chang 3 na ho jong chu ivet na hile, generation 10 chu asei in. Ale iladoh nom pen u chu, First Samuel bung 1 chang 22, chuteng tah le, chang 28, Exodus bung 21 chang 6, Psalm 48 chang 14 na ho chu ivet na hile, asei nom pen chu forever ati chu, ahin sungse a, na, ahin sungse a kiseina ahin, phat bih khat bou kiseina ahin. Hia chu Samuel jong chu anu in ahin sungse a dinga chu forever a dinga Pathen inpi a natong dinga apehlut ahin. Ahivang hiche chu tuchan a natong poi, ama chu ahinkho sunga dinga, ahin kahse a dinga apehdoh tina ahin na. Hia chu, hiche asun ajan or ti neilou ti chu, meidil chu nikhat nini diham, nithum hi diham, hapta khat hi diham, lhakhat hi diham na, seithei ahipoi. Hijongle, hiche chu amaho chu ahinkho, Akah lih toh kah uva chu. Atoh dungjui a. Atoh dungjui a kah ta kah se. Amaho chu. Hitia chu, laimun a chu thoh diu. Ahin sungse uva thoh diu tina ahi. Kipa me. Ngamin seibe nom na nei a. Seibe nom jong kanei hin, chulai a leinoi a, ati pen. Leinoi a meidil um ding ahi ti ahin seina pa hi ladohna ahin bol chu. Revelation bung 20 chang 9 na chu tai na. Vana kona hung kumlha halvam ding ahi tin hijeh a chu. Hiche lai a kisei vang hi. Hiche lai a akiti leinoi a um e akiti e ti na dohna chu. Ajo a ama akiti, akiti na hi umlou dan ahi Bible a. Eihon, eiho sei, anang, Sonneo sei, Evangelist Sonneo sei chu akikal dan a sei vang. Ama a jong chu ivet na hile akikal na mudoh kit ding ahi na. Hinge, kasei nom pen chu ipi jeh a meidil a, meidil kampao a tonsot, tonsot kiti pen hi hilchet teitei ngai ham iti ti ngai le. Hichu Bible a mun jouse a meidil a mi chonse te kihalvam, kihalna ding mun jouse a, kihalvam ding, kihalvam ding ati ahi. Kihalvam ding ati ahile, amun khat le ni ho a chu, atonsot, tonsot a, ahin ti kit ji ti ngai le. Kikalna neo tabang um ji jeh a chu. Meidil a tonsot kiti pen pa hi hilchet angai in. A meidil kihilna pa le alhangpi a Bible asei pen hi kavam ding ati hi. Ahinla tonsot, tonsot ahin tina pa hi ivet ji teng le hetthem ding kha um tina ahi a chu kijil chen ahi. Vetsahnan Jude bung 1 chang 7, Revelation masang cha Jude bung 1 chang 7 na sim teng le Sodom le Gomorrah jong chu tonsot meikong a kihalvam ahi ti chu la. Ahile Second Peter bung 2 chang 6 na chu sim kit teng le Sodom le Gomorrah kihalvamna chu Pathen in phat nununga khang nununga mite ho gotmuna akigotna ding vetsahna le photangna ding ahi ti kit chu la. Hichu ivet na hile Sodom le Gomorrah chu tonsot meikong a akihalvam ta ahile chi tonsot meikong eiho het dan chu ahi ahile tonsot meikong chu ahile kong kong jing tina ahi. Ahivanga chu Sodom le Gomorrah kihalna chu kong talou ahi tua ahi. Na. Tonsot meikong a kihal ahivang kong talou ahi. Mei a chu sopi teho. Sodom le Gomorrah kihal mang tabang chu tua meidil hung um tabang pen ding jong chu ahi na. Hia chu tonsot a mangthah ding a consequence a result pa chu seina ahi tonsot a mangthah ding ti pen. Hiche lai tonsot meikong ati lona pen chu ipi ham itile tonsot, Pathen chu tonsot ahi na. Hia chu ama kona mei hung chu tonsot mei ahi. Hiche mei in akah chu, akah amang teng le tonsot a kitungdoh talou ding, tonsot a mang ding tina joh ahi. Hiche chu isei ngal tauva ahile Bible khat gasim kating tonsot ihetthem na diuvin na. Hitin aseiyin. Hebrew bung 12 chang 29 na chu hitin aseiyin. Ajeh chu eiho Pathen chu kavam mei ahi, ati. Amei pa hi atonsot a kong jing ding hilouva, i Pathen minu joh hi kavam mei ahi tina ahi. Hichu ivet teng le chu kichehsah na answer ahi. Hia chu i Pathen u hi kavam mei Pathen ahi a chu, kavam mei Pathen a kona mei hung pen chun, mi chonse ho ahalvum ding pen chu atonsot a mangthah ding tina ahi jeng ahi. Hichu hi, chomcha kaga sei teng sin na. Ahile aban gave hitiuvin, abana hi, sopi Thangboi Vaiphei hiti hin dongin. Kipa me na question doh jeh in. Pathen thu nasei dan hi, ken vang dih jep kasa poi tin, lungthim tah in seiyin. Kipa men, ahi e, ipi dia ba mi jouse dih kisa ding ham na. Bible sei pa joh chu vet ngai ahin. Sopi meidil hi tonsot na ahi, vangam jong tonsot na ahi atin. Ahi e, ani ni chan nasei chu dih in, tonsot na ahin meidil a jong, kati dan chu tonsot a mangthah ding tina ahin, vangam jong tonsot a hing jing ding tina ahi e. Okay. Chule na thudohna pa hi ivet teng le abul lang tamtah cancel tan na. Hichu ihetthem ding Pakai min kakinem e. Tuhin achaina pen ahitai. Ajo a sopi Evangelist Jangboi in Gehenna chungchang ahilchet pen mama chu hung ding katahsan chong hi. Sopi L Houjem hin Isaiah bung 66 chang 14 na atin, ahinla, ahetthem lou jeh, ahilou le ahetkhel jeh, ahilou le typing mistake jong hi maithei na. Chang 24 joh hi ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Chang 24 na akisei pen ahin dongin. Meikong jong thi theilou ding, alung jong thi theilou ding ahin tin na. Ahile Isaiah bung 66 chang 24 na ahi ipi kisei em tile, chuteng le amaho chu kijotdoh uvin tin, keima dou mama bol ji mihem thisa thilong ho chu avet ding u ahi. Ijeh inem tile athan ho jong thilou hel ding ahiuvin, ameikong jong kisumit lou hel ding. Tahsa hing jouse dinga luhsom tah hiding ahiuve ti. Hiche hi ipi kiseina ham, alung la thilou, ameikong la mitlou ding atia seina pen hi. Ti ahin dongin na. U Ngamboi in hin vetlhahpi le chun phante. Alung la thi mo, amei la thi mo ti hin na. Hiche hi akah chai toh kah a ka ding tina ahi na. Chulanga Hinnom Valley, Ge Hinnom i sei tauvin na. Hichu kiseina ahi na. Hichi chu, hichi verse, hichi toh chun tekahna hung kisei na, chulai a kisei jong hi. Hinnom Valley a thil akah teng ahile, akah mo jong chu alungin aneh kit na na, mei jong chu thi thei lou ahi na, chulai a thil kihal chu, chu tekahna hung kisei pa chu ahin. Hia chu meidil jong chu akah teng ahile, akah chai tokah a, mei chu thi thei lou ding ahi na. Athil kah ding chu akah chai tokah a, akah ding ahi ti chu thil u hi la. Chulai na bul langin i don ho tamtah jong hi adonbut tan hichi Bible chang jong hin na. Ajeh chu hichi lai hin, chuteng le amaho kijot doh uvin tin, keima dou mah bol ji mihem thisa thilong ati na. Athisa athilong ho chu, amaho mei in akah a, alungin jong aneh a, thi mo, lung jong thi lou, mei jong thi lou ati na. Hia hin thisa thilong ati ahi na. Ahing ti lou ahi. Akah lih hitan ahinla alung chu akah chai nailou ahi na. Aneh chai nailou, akah chai nailou, chi chu Bible in ahin sei, literal tah a ilah ding ahi ahi na. Hichi chu ahi jeh a chu, ajo langa i lungdonna ho, atonsot na kihing ding, kipehpeh ding itiu chu chulai Bible chang in adonbut chu, kipehpeh talou ding hin, athisa ahitan na. Athi chu mei in akah nalai, lungin aneh nalai na. Mei in jong akah ding, akah mo ahile lungin aneh kit ding, neh chai thotho ding. Bei thotho ding, suhmang a um ding kiti na. Obadiah bung 16na, Obadiah 16na kho i vet na hile, mi chi mi chonse ho hi, aumlou tabang bang hi diu ahi ti chu na. Ahitia ni umkhalou tabang a um ding ahi ti chu. Hia chu, hichi dinga chu, ahitia umkhalou tabang hi ding chu aman thah ngai tina ahi na. Abon a mang kei ding vangam nikho teng le, akihal vam jou teng le i sopi ho chu i lung a i geldoh talouna dinga Pathen in i mitlhi u ahin theh hul teng le Jesu Christa na. Hichi teng le chun amaho sese in suhmil diu tai chu. Hia chu, hichi lai a hung kisei hi, atonsot na, amei le thimo, alung le thimo kiti hi, akah chai tokah a. Ami thi ta jongle, athil chu akah thengsel tokah a akah ding ti ahi na. Gehenna picture chu ahin vetsah ahi. Chi ahi na. Hilai Gehenna kimang thotho. Hi nge, kipa me. Kipa mama jing e, thudoh donbutna ho chu chomkim sel in, bol thei dan dan, sei thei dan dan, het thei dan dan in donbut tauvin na. Taona neihin panhu jing uvin lang, hichun le neihin support peh jing uvin ti hi Pakai mina katepna nom ahi e. Amen. Chule tunia hi in chai diu ahitan, Bible donbutna kibol kalval a dohbe nom nei um ahi jongle, boncha welcome na neihin doh jing thei nalai uvin na. Chuchu avel a kasei doh nom in tin, achaina dinga loite nin seinom na nei hon ahile, sei thei chang khat chang ni hin sei hon in lang, phat in kha diu ahitai. Hin ve jing in lang, comment jong hin bol kit in lang. Doh nom na nei jouse hin dong jing in. Het kham kham a, i hung kihil jing diu, donbut, thudoh le donbut hi, hitia hin bol jing diu ahi, ti chu kasei nom e. Pau me. Tunia dohna hung kidong ho chu, donbutna ho chu, khat seh seh donbutna ding jong hi, phat jouse chu khat na man thei ahi na. Ahinla, achom lam thei pen a keihon jong donbutna kahin bol u ahin. Hichun chomcha donbut ding kahin bol got jeh u hin, kathusei u chu hung kicheh lou mai thei ahi na. Hia chu, i het be nom uva ahile inbox a, in text uva ahile, hicha chu personal a jong kihou thei nalai u ahi na. Ti chu i sei be nom e, kipa me. Kipa me. Athupi pen chu, kichat jeh in Pathen hou po hitiuvin. Ngailutna jeh in Pathen hou hitiuvin na. Meidil a um hon na asah pen diu chu, mei a kigo jeh u ahipoi. Pathen toh akikhen nau le, vangam nomtah a chan diu pa hina pen chu hiding ahi e. Hichun vangam chan gu po hitiuvin, meidil chan gu te hitiuvin. Pakai ding tun kigu tup san hi kumang jing hite ti hi, avel a achaina pen le anukhah pen le kitepna nom ahi e. Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen. Amen.